Nadanon tayo manan kakabsat iti dayto nga gundaway nga kakadwa tayo. Gundaway nga inted ni Apo Diyos tapno agmay sa tayo nga adalen iti leksyon nga inadal tayo kadayto nga lawas. Kadaytoy nakapinpintas kabsat. Very informative nga pagleksyonan tayo. Managing for the Master till He comes. Kitagyaman tayo kabsat ni Apo Diyos ket inted na digiti karina no kasano nga agbiag tayo sanlaeng nga nasalunat no di ket di uray pay kabsat napnuan iti bendisyon tapno iti pannakipaset tayo iti pannakailipas iti trabaho na ket maited kuma akas maysa nga gundaway ken gunguna. Agyaman tayo kabsat ni Apo Diyos dengdenggen na di kiti karkararag tayo. Ket sakbay nga agpatuloy tayo dawatek nga agtamed tayo tagkararag kakabsat. Managayat nga Diyos, manapagrabor nga Ama. Gyaman kami kada ito nga gundaway nga ented mo kada kami. When agyaman kami iti kinaimbag mo. Sika nga amami nga mapagtalkan. Inted mo digiti kasapulan mi kada ito nga lawas. Ket ited mi iti dayaw, ited mi iti panagyaman. Kada ito'y nga oras o Diyos o may kami manen tapno dawatin mi iti bendisyon mo. Bendisyon iti panakaawat, bendisyon iti sirib. Tapno daytoy nga leksyon mi ket mangited kada kami. Iti maysa nga panakaiturong tapno iti panagbiag mi. Biag nga isu iti napnuan iti bendisyon nga agpaay iti pakaidayawan tinapateg anagan mo. Agyaman kami tasong batam digitoy nga dawat mi itinagan na po Jesus. Amen. Adatayon kakabsat iti lesson number 6. Agurnong kayo kadigi iti gupit iti langit, laying up treasures in heaven. Idi napan Sabado, ada kami dito'y Sulipa Seventh-day Adventist Church. Ket dinawat da nga siya kakabsat iti mang-moderate dayjay lesson study. I am applying dayjay iti tayo, iti Sabbath School Directors tayo from the Union, ni Pastor Ray Orvi, kanti director tayo ito Northern Luzon Mission ni Pastor Edward Ungcal, nga ti teachers becomes facilitator. Ket iti inadal tayo dayjay in review tayo dito iti Friday night, Sabado kabsat. Kasano iti panang tratar iti utang. Inayabak iti duwa nga panglakayan. Ket inkabil mi a setting dayjay memory verse. Adda tinaba nang, adda tinapanglaw. Ket we had some games, pinag-jack and puy ko sila kabsat. Diyan nangabak, iso na ba nang. Diyan nahabak, iso na panglaw. Then we understood dayjay meaning iti memory verse tayo dinapan alawas. Diyan na ba nang, adipen na, diyan na panglaw. Tapay, diyan na panglaw, umutang kadayjay, ano ba nang. Ket nagtultuloy kakabsat dayjay discussion. Ket dinamag ko kadigiti kakabsat in the church. Kasano iti solusyon nga rod. Tapno da tayo, ket saan tayo kuma, nga makastrek iti dakkel nga problema, iso da ita panagot utang. Adda iti maysa kakabsat nga agtutubo. It's not too old, not too young. Ket kuna na, Pastor, wise investment. Dayto iti adalin tayo tatnakabsat. Kasano iti panag-invest? Kasano iti panagurnong? Tati kunana iti paset amayulo tayo. Ije Matthew 8, versikulo 36 ken 37 na isurat ket basaen tayo kabsat. Tanya ti malakam ti tao iti pannakaala na iti amin alubong
ket mapukaw na, met tibiyag na. Wenno anyan to itited ti maysa a tao, at tatali itibiyag na. What is it? Kunanan ni Apo Jesus, nga numaalam iti amin alubong ken ti kinabanang na. Anya iti isukat mo, kadayta nga biyag mo. No, lalayan tayo kabsat iti discussion, there are only two destinies of men. Heaven or hell. Life or death. Ket uray no itatanga agdama, una ni Apo Jesus. Maalam today amin akinabaknang. Uray pa the entire wealth of this world. Ngem iti biyag mo saan to nga magungunaan. Kadayjay nga biyag nga agnanay. Anya iti serbina. Iti leksyon tayo kapsat ket iturong na dayjay principle can guide no kasano iti panagurnong. So mo na nga sa Lutson. Where to invest? Pagurnungam. Kuna naman ni Apo Jesus kabsat ijay Matthew 6 versikulo 19 ken 20 na isurat ket basaen tayo. Saan kayo agurnong kadigiti gupit nga agpaay kada kayo ditoy daga. Isu at isa nga ken itilati dadaelen da. Ket isu da dagiti mananakaw kalyen ken takawen da. Ngem agurnong kayo kadagiti gupit sa dilangit. Isu at isa nga ken itilati dinadadadael. Ket isu adagiti mananakaw di da kalyen ken takawan. There are two places. Umuna, nito'y daga. Anya ti kunanan na Apo Jesus, dayjay nga investment mo. Adda iti peligro na. There is danger. Tapay, aglati, agdadael, wenno panggepen nga dagiti mananakaw ket umayda takawen. Let's put it very practical. No kuma, iti may nga investor ket kayat nang ag-invest iti any material thing. House, manong matawen kakabsat sakbay nga iti may nga balay ket umuna agdadael. Ta iti material ket saan met kakabsat nga eternal. No iti material iti balay mo ket kayo, tadalata kayo na. Hamba iti ruangan kayo, dagiti kabinet kayo. Anya iti kalaban ti kayo. Anay, no iting kabil mo met kakabsat ket landok, ti trases mo, anya kalaban di landok, lati. So it will not last long. Uri no kasano iti kangina deja ikabil mo. It will not last long. How long will a paint of the house, pinturang ti balay mo? It will not last long. Ngem kasapulang tayo kakabsat nga deja panunutin deja inbaganan ni Apo Jesus. Adda iti nasisya at pagurnungan saan nga ditoy daga. Iti kunana gupgupit properties. Pagurnungan iti langit. Adda kakabsat iti inted iti pagleksyonan tayo. Nga examples kadagitoy nga investors ito Biblia. Umuna, inikak iti paulo ng kabsat. Good endings. Nga dayjay nga pa nag-invest da. Ket gapu ka dayjay desisyon da. Dayjay nga inaramid da. Ket isu ka kabsat. Iti nagbalin asubad iti biyag da. Whatever we do, we reap.
Ada di prinsipyo kapsat, nanyaman ti mulam, isot apitem. Tumunang example nga inted iti pagleksyonan tayo ket ni Noe. Mabasa kapsat iti Genesis 6, versikulo 8 ken 9. Ngem ni Noe nasarakan na ti parabor kadagiti mata ni Jehova. Kadagito'y kapututan ni Noe iso ti lalaki ang nalinteg, ken naan-anay, kadagiti kapututan na, nakipagpag na ni Noe iti Diyos. I like the description no kasano iti panagbiag ni Noe. Umuna, in kabil da kapsat, ni Noe nasarakan na iti parabor kadagiti mata ni Jehova. Inted kakabsat ni Moses, dayjay a description. In yun unana dayjay balikas nga ngem, but taapay dagijay nga patriarchs, nga insalaysay ni Moses, iti libro na Genesis, iti kapitulo 5, manipod ken Abraham, agpababa. Iti naikabil ijay, dagiti inararamid dagitoy a patriarchs. When nagbiagda, nasayaat ti panagbiagda, ngem idi inosar kakabsat ni Moses dayjay balikas nga ngem, but sana inkabil dayjay urnos iti description ni Noe. Umunang nga description na, ngem ni Noe nasarakan na iti anya, parabor kadagiti mata ni Jehova. I like that. Everything must start with God. In the beginning, God. Anya iti resulta na, anya iti bunga na, kadayjay nga description iti biag ni Noe. Gapu kadayjay nga parabor ni Apo Diyos, nga nasarakan ni Noe. Ni Noe isu iti lalaki ang nalinteg. Ni Noe isu iti lalaki ang ananay. Ni Noe isu iti lalaki ang nakipagpagna kini Apo Diyos. Anya iti koneksyon kadito leksyon tayo kabsat. Panagurnong. Daytoy ket napintas unay nga tulbek iti maysa nga investor. No iti maysa a tao, lalaki man wenno babay, ket maala na dayjay kababalin ni Noe. Anya dayjay kababalin ni Noe? Nasarakan na ti parabor iti mata iti Diyos. When you have found God's grace, no addaken ka di parabor ni Apo Diyos, everything that you will do will follow that it is approved by God. Nalintag, mapagtalkan, uray payen kakabsat, makipagna kini Apo Diyos. No alam tayo digiti last lessons tayo. No ni Apo Diyos iti ama tayo te isuti akin kukwa kadagiti amin nga da. Diamante balito dagiti ba bakbaka dagiti amin na dagdaga indeklara ni Apo Diyos isuda kukwa. Ket no sika akas kini Noe makipagnaka kini Apo Diyos gapu ta nasaraka mo di parabor. Would you imagine? I'll give you a simple picture. Si kati anak ni Apo Diyos iti ama. And you go for a shopping. Kabil tayo jay SM. Pagamo lang yan ang igigam mo dahi ima dahi amam. I would still remember. Dararamidin mi kadigiti anak mi di oreno awan iti adu nga kwartami. We bring them to the mall. May sa kadigitoy nga anak mi, we have 4 boys, and we bring them to the Toy Kingdom iti GSM.
Sipsiputak nga niya iti kayat na. Ket iti ko nag-knelt down, ket kuna na, Daddy, I think you can buy this. Kinita na di presyo. Ket kuna, imisimak. Kita di presyo na. Sana kitain. Naawatan na. Kuna na, next time na lang, Daddy. Ngimno, iti ama tayo. Ket isu da jay naba nang ket daga jay amin atarigagay tayo according to His will. Laglagi pa tayo no isu pagayatan na ito. Kano kita tayo ko, Amang, anya anak, mawatan nga sigod ni Apo Diyos day pagkasapulan tayo. Maawatan na. You know, as a feeling of a father, maawatan na. Tain nagpintas kakabsat dahil nga description, ket ni Noe nakipagpag na kini Apo Diyos. When you walk with God, because you have found that grace, dahil biyag iti tao ang makipag na kini Apo Diyos. It is a blessed life. Awang pagkurangan na. Anya nga umunang nga kas kininoe. Iyon una tayo asapulen day panakirelasyon tayo kini Apo Diyos. May kadwa kakabsat nga example iti lesson tayo ni Abraham. Nakitulag ni Apo Diyos kini Abraham ket kuna na pumanaw ka iti dagam kadagiti kakabagyam ken ti balay ni amam ket mapangka iti daga nga ipakita tuken ka. Sa nagkari ni Apo Diyos, after the command, there is a promise. Tingkari na ni Apo Diyos, ket kuna aramideng kanto adakkel pagarian, bindisyon ng kanto. Ket padakkel to itinagan mo, si kanto iti maysa bindisyon. And I like dayjay nga inkari ni Apo Diyos iti Genesis 12 versikulo 3. Ket bindisyonak to dagiti mamindisyon ken ka. Ket ti mangilunod ken ka ilunod kunto. Ket bindito danto ken ka dagiti amin akapututan iti daga. Tultuloy ito kapsat na kapatasan ni Noe amapan kini Abraham. Tani Apo Diyos inayaban na ni Abraham. Ket ni Apo Diyos inkarina. When God calls you, He will empower you. He will bless you. Ket intunno sumurot ka tungpalan dayjay panangi baon pang dayjay ayab ni Apo Diyos ken ka. Dagijay apa nagpamatim. Dagijay apa nagpamatim ken ni Apo Diyos. Iti bunga na kunana ni Apo Diyos bendisyon. Tauray tupay dagijay tao nga mangpanggep nga mangilunod ken ka. Ni Apo Diyos inkarina ilunod kunto. Narigat kakabsat nga kontraen iti sao na Apo Diyos. Kas dayjay inbalikas ni Apo Jesus ken ni Pablo on the road of Damascus. You cannot kick against the prick. Awan kakabsat iti mapukaw ken kakabsat ko. No nabasarakam di parabor ni Apo Diyos akas kininuay. No tungpalem dayjay nga bilin ni Apo Diyos. When saanin nga dayjay ayab ni Apo Diyos kini Abraham ti itid na ken ka. No di ket di dayjay a kondisyon iti anya. Iti maysa nga anak. Iti maysa nga steward. Dayjay kondisyon, dayjay kababalin, de karakter nga agayat kenagtungpat. Talaglagi pintay ko absat. Dayjay kondisyon ket
Intunno tong palenyo dagiti amin abilbilin ko. Iti pagleksyonan tayo kabsat. Ni Abraham, ket adda kenkwana dayjay akababalin. Anya dayjay kababalin. Anyaman nga ibilin ni Apo Diyos tinungpal na. He was ordered to get out of his comfort zone. Panawam tadagam. Panawam dagiti kakabagyam. Panawam tibalay ni amam. Comfort zone. Ngem uray kakabsat intunno. Adda iti ayab ni Apo Diyos. Ketong palem, God is responsible for the result. Let me tell you our family experience. Idi nagkasar kami ni Mrs. Rafaran ni Sylvia. Isuna kabsat ket public school teacher dito'y Herona. Ket gapo ka dayjay, I was determined to bring up a family together. Agisursurak idi jay Northern Luzon Academy. So we planned to have a family. Tuy kami sulipa kabsa. Trabaho ak ijay Osias Colleges Incorporated itatarlang. God made a way nga nasyatmet iti panagbiag mi. And then Sylvia, he was working out with her master's degree. Adda iti promotion na. And then the call came. We answered the call. To make it plain and short, we answered the call. The call was to go back to the ministry. Naiban na kami ti Northern Luzon Mission, ti President di Lady Pastor Larry G. Fair. I am thankful to God. Inusara ni Pastor Fair. May naksinapol kakabsat. Personally came to Osias. Personally, they came to the house. Nagrugi kami. One day, job description ko, Dak Joy Opisina. I stayed in the office for 2 years. I helped with the promotions, stewardship, nyaman kapsat. Then Sylvia was assigned ije elementary school, ije Northern Luzon Academy, ID, NLAC that time. May isang biyernes, nagtutong-tong da. Kung nagawid. Kung imayin di Pastor Fair, kung na Eli, kung na un pastor, into no biyagat kitag kadwata. Un pastor. Then, he heard Sylvia crying. Apay ngagsangsangit ni baga mo. Imbaga ko na, un pastor, takastoy-kastoy. What problem was, they intendang starting salary na, imay iti denominasyon tayo kabsat, was not even half kada just will do na iti public school. But we trusted God. We walk by faith. Kitagyaman kami kanapo Diyos, looking back. Ni Apo Diyos nagimbag. He provided all our needs. He provided with friends, gagayem, kakabsat. He provided, isunay itinangitin. Anya gaminti ibagbagana dito yung kapsat. No adda itibilin ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos is responsible for the result. Bindisyonan kanto na nakin Abraham. Bindisyonan na kamit kabsat ko. No nasarakam di parabor. Ket gapu kada di parabor. Tungpalem dagiti bilbilin ni Apo Diyos ag matalek ka kenkwana. Iti pagleksyonan tayo, nang itidmet kakabsat, iti example. Dahil ko na tayo nga,
bad example. Sino dito nga bad example? Ti pamilya ni Lot, kanti asawa na. Pinili da nga nag-invest ijay syudad. There are dangers nga nakita ni Apo Diyos ijay. Kat iti nakita na ni Lot, immediate, inadalti kabsat niya, hindi na panalawas, dahil panagba ng ngal alisto, get rich soon. Iti example iti Biblia kit ni Lot. Kinita na, dahil iti kayat ko. No kung mas sitwasyon itatakabsat ko, where would you like to go? At dadigiti, I'll go where you want me to go, dear Lord. Kunana, into no may ibaga dahil eskwilaan nga papanan. I'm talking with workers. Ibaga dahil distrito nga papanan, hanbatin ang adijay. Tapay, adayo, narigat. Ngam ni Lot, pinili na nga sigod. I want to go to the greener pasture. I want to go where napan ije syudad. Nagbiag ije syudad. Bima ng ije syudad. Ngem day jay apanagba nang na. Isumit iti rason iti panakapukaw iti pamilyana ng nangruna kini bakit na. Niya po Jesus nangitid ti basit apalagip. Kunana, remember Lot's wife. Taapay, dayjay nga investment ni Lot kenti pamilyana. Sa dino naging besanda, iti daga. They were investors in Sodom and Gomorrah. Their heart was tied up with their investment. Ulitin, their heart, their lives were tied up with their investment. Taapay, the instruction ni Apo Diyos, ing kayo run for your life. Ing kayo kadagiti bambantay. Never look back. Dayjay akababalin ni Abraham nga nagtungpal iti bilin ni Apo Diyos na awanan, na pukaw, awan dayjay akababalin kini Mrs. Lot. Strictly kunana na Apo Diyos, do not look back. Apay nga timalyaw ni Lot, di asawa na. Mrs. Lot, look back. Tadayjay nga ayan ti investment na. His heart, her heart, ito'y kinita na. Idi pa ng talyaw na. Idi pa ng talyaw na. Nagbalin nga pillar of salt. Adda kakabsat, iti inted manen ti pagleksyonan tayo. I have entitled it, Change by Grace Binalbaliwan. Gapu iti parabor. Dayjay nga parabor anasarakan ni Noe. Isu iti parabor anang balbaliw kini Jacob. Idin agsubli ni Jacob. Iti leksyon tayo din napankit apan pala nagkari kina Apo Diyos. Anyaman ng itid mo kanya, itid kunto ti mapagtalkan nga pagkapulo. Idin nga agsubli tamasapul nga sabten na iti kabsat na nga ni Esau. Ket iti naudi the last word of Esau that Jacob heard. Ket adda pailaeng ije puso na. Patayeng kanto. In sapata ni Esau kabsat. Nga patayen na ti kabsat na numaited jagun daway ken kana. They will have to meet. Tinaramid kakabsat ni Jacob. Napan ijibantay. In that experience amo tayo. Jacob wrestled with God. Idin nga agbanawagan.
kunana dayjay nga anghel palubusan na aglawagen ket kinunian ni Jacob saan kanto a palubusan no dinak bendisyonan. I like the struggle of Jacob. Into kadi akabsat ko nga aglabas tayo. Iti anyaman nga struggle, you struggle with God. Apo di ka nga palubusan, igana nga diyak maawat ta bendisyon mo. Kasano kakabsat nga maibagam dayjay? Umuna, kasken ni Noe, you walk with God. Ta saan mo ito nga maibaga? Kini Apo Diyos, di kanto palubusan, no saan mo akadwa? Mamatan nyo kapsat, saan kunto ang maibaga kini Apo Diyos? Apo, saan ka apalubusan? In my struggles, no saan ko akadwa ni Apo Diyos? Ngem intun no kadwam ni Apo Diyos, kitungtung palam dagiti bilbili na kas kini Abraham. In your struggles, mabalin mo nga ibaga kini Apo Diyos. Saang kanto apalubusan no dinak bendisyonan. You can quote verbatim, word for word, dayjay nga struggle ni Jacob. Kita mo yung kapsat diyang bagana ni Apo Diyos kini Jacob, anya kadinagan mo. Sungbat na Jacob, ket kinuna ni Apo Diyos kenkwana, saan to ang maawagan ng tinagan mo ti Jacob, no di Israel. Anya iti bagbagat eleksyon tayo kapsat. When you make that right decision to invest sa dino pag-invest sa ijilangit, when you come to struggles, maybe even financial struggles, the Lord will always be there. It will be a blessing. You struggle with God, Apo ko naman. At dato'y iti sitwasyon ko. And the Lord will say, manipod itinagan mo a panagkuskusit, I will be giving you a name of a blessing. Blessings will follow when you have found grace. Iti may isang example pa'y kakabsat ni Moses. Dayjay a panagpili. May isang kapipintasan ng example iti Biblia ni Moses. Amot na iti istorya kapsat nga ni Moses, anak ti may isang Hebreo. Ni Moses, di makil di palasyo. Ngem idin nga umayin di panawin nga agpili, iti pinili ni Moses. Surutin na, di bilin ni Apo Diyos. Will you choose the riches of Egypt? Will you choose the throne of Egypt? Ngem gapu ta ni Moses, kas kininuwe, nasarakan na di parabor. Ngem gapu kini Moses, kas kini Abraham, nasursuro na iti agtulnog. Ngem gapu kini Moses, kas kini Jacob, pinili na dayjay eternal heavenly blessing compared to the earthly and temporal blessing ni Apo Diyos binindisyonan na ni Moses. Nukuma ni Moses saan nga nag-invest iti nasaya at gapu kaday parabor ni Apo Diyos. Ayan ako man ni Moses. I believe Moses will be naitanam one of the pyramids of Sphinx along the Niles. Gamay na ni Moses itata. Amo tayo nga ni Moses adda iti langit itata. Anya iti bagbagat iti pagleksyonan tayo kapsat. The result of your investment dito'y itata is the future of your life. Kunana ni Apo Jesus, ipakita man kanya
No ayan digijay nga investment mo. Ipakita met ken ka sa dino iti ayan dayta pusom. Nasarakan tayo ti parabor. No nasarakan tayo ti parabor, sa dino iti pagurnungan tayo. Ni Apo Diyos, bindisyonan na kakabsat. Dahil parabor na, manay nga agpaiken ka. It's all about grace. Dahil tumatin a panag-invest mo, agsipod ta nabuslon. Laglagi po nyo di karina na Apo Diyos. I'll use again the word of David. My cup runneth over. My cup runneth over. Agliplipyas. Gaputa, at da iti sibibiyag a relasyon mo kina Apo Diyos. Gaputa, nakipagpagnaka kina Apo Diyos. Kit pa nakipagpagnam kina Apo Diyos, tungtong balam digiti bilbilin na. Kit day jay apanang tungpal mo kadigiti bilbilin na. Day jay karin ni Apo Diyos kini Abraham. Aramideng kanto nga bindisyon. Agbalinto nga pudno. Laglagipin tayo. Saan kuma nga maisentro, maitali, iti panagbiag tayo, kadagiti investments tayo dito lubong. Remember, that's why. No diket di laglagipin tayo, nga ni Apo Diyos ing karina, nga sa dino man iti papanam. Itid na, dagiti napiling nga bindisyon. Bindisyonan na kakabsat ko ni Apo Diyos. Ay ayatin na ka ni Apo Diyos. Iturong na tayo kuma ti Santong Espiritu. Kadayjay pudno nga panagurnong nga agpaay tinaylangitan a panagbiag. Agkararag tayo. Agyaman kami ama iti leksyon nga inted mo kada kami. Agyaman kami. Tainted mo dayta parabor mo kada kami o Diyos. Ket gapo ka dayta nga parabor mo, binalbaliwam digiti panagbiag mi. Uray pa'y digiti panangkita mi, kadigiti pagkasapulan mi o Diyos. Balbaliwam, agsipod ta ay ayaten na kami. Ama, agyaman kami, tasikade jay anagkari, mapagtalkan ka nga mangtungpal kadigiti karkarim. Nga bindisyonan na kami. Tulungan na kami nga agtulnog. Tulungan na kami o Diyos nga babaeng ti pamati makipagna kami ken ka. Nga digiti amin nga ramiden mi. Maisentro laeng kuma iti pakaydayawan iti napatag anagan mo. Agyaman kami iti Sabbath day o Lord. Bindisyonam ti tunggal maysa itinagan na po Jesus. Amen. Ken amen. Nagimbag ni Apo Diyos kabsat. Usarak manen, daya kabadasan ni Noe. And Noah found grace. Ni Apo Diyos iti mang bendisyon ken kakabsat ko. Sumursurot dagiti bendisyon nga inted ni Apo Diyos babaen kadigiti karkarina. Maminsan pa, ito numay nga lawas manen, agkakadwa tayo manen. Thank you for watching and thank you for sharing. Ay eten na kay na Apo Diyos kabsat. Ay eten na kayo met.